Pi han lo thun ke? Thepak han lo. Thepak han ma lo ya? Oh, angse si bhaji lo. Abang ke birik lo he ho. Oh, okay. Ante pi pi lo jok thun ke, so han lo? Aje jokje lo, la thepak angse si bhaji lo, jangthu ingti birik hai hai pilo he, tharmit hai hai, masala. Chome-oji ma? Oh, ne ke ne ning hang mati. Chome-o lo. Ning hang he toman ke chome-o lo he, lake. Ning hang mati chome lo he. La-an vet lo, dak kejokdun alu he jokdunde ma? Alu ke jokdunde. Mane, phulkobi pen alu bokbok han tum en lo he, amatsi labang ke angse si bhaji lo he. Nephan nangpi ma, pipe ma? Nangning hang mate chuta me. Oh, na, nangning hang hite ta phan chalo. Thepak han chomesen ma chun dak ma mo nangtum tame comment along nangpachini noi dei.